Bang gusto mo sayaw, ay, namong kaulaw. No? Ay, para maglingaw ka. O, sige, welcome po sa aming final set.